Kai te ko tihi o te ao, tētahi rangatahi e rua te kautau te pakeke. Whai muri tana toahanga i te whakataetae DMC o te ao i Amerika o te wā tuarua karapipiti. Kua tīmata a Kalib Strickland ara a DJ K-Swizz ki te uru ki ngā whakataetae kaituku waiata i te wā e iwa tau noihoana tōna pakeke. He mea tuku iho tēnei pūmanawa ōna. Anei a Michael Cugley. He whakaahua e kapo ana i ngā kare ā-roto o tēnei toa o te ao. Man, it feels amazing, you know. I put in so much hard work. Been working hard on my routines for like 10 years, you know, and it feels good that it's all coming along, you know. No mai anō a Strickland e whakaharatau ana kia kairangi ai ōna pukenga i tēnei mahi nōna e iwa tau noiho tōna pakeke. He pūmanawa tuku iho i tōna pāpā rongonui hoki i te ao tuku waiata arā i a DJ Reminisce. Mō pāpā kei tāna tama te wā i nāia nei. He's been battling since he was 9 years old and has won 10 world titles all around the world. Won titles in Poland, won titles in London, San Francisco, everywhere. So we've been all around the world, travelled together and represented our small country, New Zealand. Ko te wā tuarua karapipiti tēnei kua toa i a DJ K-Swizz te whakataetae DMC o te ao. He whakataetae kua tata ki te whātekau tau e tu ana, he taumata rangatira ki ngā whakataetae huri i te ao. For me, you know, I practice so hard, you know, I put in the hours. I'm excited to show everyone, you know. Like, I can't wait to, just perform. But I get more nervous when I'm, waiting for the results, you know. I'm in the back oh, no, you know. But, so I love performing, so yeah. You feel it's time. I roto I te whakataetae I tēnei tau I whakaihuaka noa atu a Strickland. He taputapu hau e whā mano tāra hoki ngā taonga whitiki I nāia nei ki te huri tōna aro ki ngā kaituku waiata a pōpō I Aotearoa nei. I want to push the turntablism scene, you know. It's not really big here in New Zealand, so it would be good to bring it out again, you know. Just let everyone know that there's DJs here, we're all scratching and stuff, and hopefully, yeah, bring it out more, yeah. Michael Cugley, Te Ao Marama.